Nokkri hluti sem ég lærði af viðtalinu við Reyni Snæ. Mundi eftir að subscriba YouTube-rásina mína, kíkti á gítar.is eða langar í kennslu og öll viðtölin og úrdrættina í úrviðtölinum getur þú fundið inn á Spotify. Númer eitt. Fyndu það sem þú fílar og lærðu það. Það skiptir nefnilega mjög miklu máli fyrir áhugan að vita hvað mann langar að læra og hvert mann langar að stefna. Og þegar maður búinn að finna það, þá á maður bara að taka stefnuna þráðbeint þangað. Númer tvö. Þú kannt sennilega ekki raskat. Reynir talaði það þegar hann var á Sauðárkróki og kemur svo suður, hvernig skiptingin var skrítin frá því að vera aðalgítarleikarinn á Sauðárkróki, kannski sá eini sem var á hans leveli, kemur svo suður og þar eru fullt af miklu betri hljóðfærileikarum heldur en hann. Og ég held að flesti tónlistamenn geti lent í þær aðstæður, sama hvert á hvaða leveli þeir eru, að þeir setjist niður og hugsi, ég kann bara ekki raskat. Númer þrjú, time skiptir miklu máli. Að kveikja á taktmælinum og æfa það sem þú ert að spila eða æfa tónstigana með taktmælinum skiptir rosa miklu máli. Númer fjögur. Hafa réttan kennara á réttum tíma og ekki vera smeykur við að skipta. Því að sum stundum passa maður bara ekki við kennara sinn og stundum er maður að hitta frábæran kennara á vitlisum tíma. Svo ekki vera smeyk við að skipta kennara ef að þeir eru ekki að smella. Númer fimm. Ekki gera það ef þér finnst það ekki töff. Svo að ef þú ert að spila, búin að finna hvað þú vilt gera og sest svo á skólabekk í FIH og ert sendur heim með alla djastandardana og þú ert bara ekki að fíla það, ekki gera það. Reyndu að halda þig við þína leið en vertu samt opinn fyrir að læra það sjálfsögðu en fyndu þína leið og fylgdu henni eftir. Númer 6. Vertu með opinn huga. Reynir talaði það að hann hefði alltaf litið á sjálfan sinn sem gítarleikara en ekki tónlistamann og sá sig ekki sem tónsmið eða lagahöfund. En í réttu aðstæðunum, eins og í skólanum út í Bretlandi sem hann er í, þá opnaðist það fyrir honum. Að það er bara tónlist innra með honum sem hann vill komast út. Svo að vertu með opin huga, hafðu alla möguleika að opna. Númer 7. Vertu smekklegur og þjónaðu tónlistinni sem þú ert að spila. Þjónaðu læginu. Reynir talaði að hann spilaði öðruvísi og hugsaði hlutina öðruvísi þegar hann var að spila með Jóni Jónssyni eða þegar hann var að spila með öðrum artista. Það fer eftir læginu, fer eftir listamanninum og það, það snýst það að vera smekklegur. Númer 8. Reynir talaði það að vera hófær og að það sé gott að vinna með þér. Máliði nefnilega að það sé gott að vinna með þér, það er aðeins fyrir ofan hvað þú getur spilað. Því að frábær spilari endist ekki lengi í projekti ef það er leiðilegt og erfitt að vinna með honum. Svo vandaðu við það að það sé þægilegt að vinna með þér. Lærðu þríhljómana upp hálsin. Málið er nefnilega að gítarleikari eyðir sín mestum tímanum við hljóðfærið við að spila rytma. Samt einhvern veginn æfum við okkur alltaf mest í að taka sólo. En rytma spilamennska og spila hljóma er 90% af því sem við gerum á gítarinn. Svo æfðu þessa þríhljóma.